IFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Lawrence. In tema naman ti presyo, ti karne ti baka, itatangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Presyo iti kukod, 320 pesos ti kada kilo. Lean meat, 420 pesos. Lalat, 130 pesos. Ti meta paragpag win ribs ke 320 pesos. Pigar, 330 pesos. Paksiw nga adan iti internal organs na ket 400 pesos. Timet paksiw nga pang ordinary ket 200 pesos. Ipos, 320 pesos. Kenti para bulalo, ke 320 pesos. Data pa ilay nga ron, Idol Lawrence, ti presyo ti karne ti baka, itatangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dahito ni Idol Tony G. Tatak IFM.